Prezidente CSCTL kestiona sistema burokrátiku Timor-Leste, tanba prejudika setór privadu sira atu dezenvolve an. Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste hateten, problema ne'ebé kontribui ba setór privadu sira la dezenvolve an hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasaun mak sistema burokrasia instituisaun Estadu sira. Prezidente CSCTL hato'o preokupasaun ne'e iha ámbitu lansamentu dezempeñu ekonomia Timor-Leste tinan 2024 iha Ministériu Finansas. Jorge hatutan, produtividade setór públiku menus fó impaktu mós ba dezenvolvimentu iha setór privadu. Ba ha'u uluk hanesan emprezáriu, ha'u haree de'it ha'u-nia an, ha'u haree de'it ha'u-nia negósiu. Mas depois ha'u bá tiha Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, ha'u komesa haree sasán, rona, i kaer rasik liu hatene katak buat sira-ne'e akontese. Bainhira kuandu setór públiku produtividade tun, la ajuda mós setór privadu dezenvolve. Ha'u-nia señór profesór hakilar dala barak ona, ko'alia dala barak iha média kona-ba kestaun ne'e. I ohin ha'u reforsa. Tanba produtividade sira-ne'e tun, halo ita labele, iha inisiativa privada agora komesa iha. Ha'u la dehan hotu-hotu, mas setór privadu komesa book an. Ita haree ohin indikadores balu hatudu ba ita katak setór privadu hatene saida mak halo. Ita mós hatene ne'e katak balu komesa, mak buka sai emprezáriu, mas balu emprezáriu ona hatene sira-nia dever sira atu halo, hanesan emprezáriu. Ne'ebé ha'u hanoin katak ita iha problema boot husi burokrasia, ida-ne'e husi nasionál. Ha'u dala balu iha Kámara Komérsiu, simu embaixadór balu mós parlamentu ida-ne'e, katak empreza estranjeira sira mai, ita ko'alia FDI, maibé ita burokrasia ita dada naruk. Hatán ba preokupasaun sira-ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, burokrasia ne'e iha tanba nasaun iha prosesu konstrusaun Estadu no prosesu konstrusaun nasaun. Prosesu rua, prosesu konstrusaun do Estadu i prosesu konstrusaun da nasaun. Konstrusaun do Estadu, em termos de instituições do Estado, Presidente, Parlamento, Governo, Justisa. Ne'ebé ita la'ós dehan de'it katak ema iha ona ne'ebá. Ema iha ne'ebá atu halo saida, atu serví. Tanba ne'e mak ohin, kuandu temi iha burokrasia barak, iha buat ruma ne'ebé la la'o di'ak, importante, tanba ne'e maka iha tinan rua nia laran ona, nono governu hakarak korrije irregularidades barak ne'e. Ho sistema burokrasia ne'ebé eziste iha kada ministériu no broker ne'ebé hakarak hetan pursentu, halo investidór barak mak lakohi investe iha Timor-Leste, tanba prosesu ne'ebé dada naruk. Dilma Suzeti, GMN.